Nau mai ki taku nei whare. Ori. Koenei te papakainga o te whānau Naera ki ngongotaha I rotorua, e tūrangi tahi nei. Karia pai tēnei mahi tā te kauta. E pēhia nei. Tō tātou papakainga mō ngā mokopuna mō mātou whānau. E puta mai ngā māhukugi hoki, ngā nauka ki tēnei kaupapa. E pukuriri ana mātou ki tēnei tangata. Tātou mea ko wehe atu tā mātou whānau. Ngā wawata ki te hoki mai ki tō tātou papa whenua nei. E hai nei te ngākau o tēnei ki koraua me tēnei ki pāpā o Ngāti Whakaue, ka tahuri o nā wawata ki te whakahou I tō rātou whare kāinga hei moipare. $780 ki te whakahou o mātou whare. Ko tāna kōrero kia mātou ai e whakamutua e ia tō mātou whare te katoa, kei runga rā, kei raro rā, e whare hau. Engari, tōna wā, korikau he pūtea mōna. I te tau 2024, ka whiriwhiritahi a Mike rawa ko tōna hoa rangatira I tētihi kamupene hangawhare ki te whakahou I te kāinga. A ka wai tohua I rawa I tētihi kirimana a Callum o te kamupene CB Built Limited. Me kōrero kia mātou, me pēnei te mea chipa, me whakarau ora o mātou pūtea. E aua tangata kuare, tangata rukahu rānei. Koenei te kirimana I hainatia ai e te whānau Naera. E ai ki te kirimana nei, ko tēnei whare, te tari o te kamupene CB Built Limited. E ngana nā mātaua Aukaha News ki te whakapā kia Callum mā tōna waia, mā tōna imera, me tōna roia anō hoki, engari aware ake. I tērā wiki ka puta te pānui kua tohua he kaiwhakawā utu mō CB Built Limited. I whawhai mātou, mai tō mātou roia ki tōna roia, I pīki haere ngā moni ki ngā roia katoa. Pīki moni mai te pēke nei, e tono atu mātou ki te pēke, ki te whakamutua e o mātou whare nei, kāre whakai te pēke ho mai ngā moni kia mātou. Ka utua e rawa I te moni tāpui I te wā I hainatia ai te kirimana, ara he tata ki te 80 mano tāra. Ka utua hoki hei ia marama mō ngā marama e 5 mai I te pepuere ki te hune. He rahi ake I te 136 mano tāra, a he rahi ake anō I te 750 mano tāra ka utua katoatia kia Callum me tana kamupene o CB Built Limited. So this is where we've been staying for the last year. As you see on the roofs, that was leaking, and so it leaked through. And who takes the roof off before they built the house? So that's that up there. And so during the winter we're freezing cold here. Ko tōna tikanga I roto ki e tēnei ki whānau I tō rātou papakainga hou. Engari, kei waho tonu rātou e whangaana kia oti ngā mahi whakahou whare. Mai o hapānapa, mā Aukaha. Ko te reo